Guys, yata sa suba. Dapat ay cottage. Wow, cottage. Approved. Ang kuan. Pagkanindot ka suba. Wow, suba. Ang kuan. Tanawa ko guys. Wow, suba. Ang kuan di. Kana. Tulay di. Wow, suba. Yata sa tulay. Wow, tulay. Wow, katinaw sa tubig. Sa Acacia River, diri sa Ilihan. Barangay Ilihan, Macrohon, Southern Leyte. Nata guys, kanindot sa view guys. Tingnan di, langoy-langoy di. Okay. Tutorial sa pag dive.